Oh boy. You dey travel? I dey go my girlfriend side. Jesus is Lord. You dey go where? My girlfriend side. Abeg, no vex. Abeg, that thing wey you talk no sir. You wan dey stay with your girlfriend now? Eh na. My girlfriend talk say she no like as me and you dey stay every time. Say before she come, e dey take time. Say make I just come dey stay with her. Na why I dey go her side. Our mumu no too much. Wetin happen? This fever don start. You wan dey stay with woman? Wetin happen? As I dey with you now for this house now, wey every time I go dey hungry. If I dey my girlfriend side, I no dey chop every time. Oga, I wan go stay my girlfriend. Then you carry this bag. Oh, but you need to really think this o. Why you? Okay, now, okay, wetin you wan dey tell the woman? Ah, na my girlfriend. Abi na your girlfriend? See, abeg, you don do. You don dey come. Baby, come. Oga, comot here, you go fit jare. And they never leave. You no go dey jealous for me. Babe. You dey jealous person. Hey. Hello. You dey jealous me. Na love be this, abi na lust? Babe! Babe! What's the meaning of this? Why are you sleeping on the couch? Babe, how far now? Don't, babe. What? Just take a look around. Say na eyes dey pain me. What is this? Wetin be this? Babe, I was watching TV and I mistakenly sleep. You was watching TV and you lay down on this couch? Do they sleep? Who tell you they sleep on the couch? Why are you sleeping on the couch? Babe, I was watching TV and mistakenly fell asleep. I am talking and you're still arguing with me. If this is how you're going to, take your things and leave my house. Ah. If this is how you're going to be, please, I beg you, take your things and leave my house. Go to your house. Babe, it has not gotten to this. I said, go to your house. I'm done. I'm tired. I should go to your house. Yes, take your things and leave my house. Go to your house. Because I lie down for couch, I should leave your house. I don't want to talk too much. Pack your things and leave my house. Oh boy. Mark. What happen? Omo, na so I dey sleep for my girlfriend house o. I mistakenly just fall asleep for parlour there. Na she come come dey insult me say the house dirty. Say if na so I wan take dey stay the house, make I just pack my things dey go back my house. Say I go dey sleep for couch. For ordinary couch, person no fit sleep for ordinary couch. Just leave that girl, abeg. You go dey do house boy job for your girlfriend side? No be juju be that. You see wetin I dey tell you? Women, anything about woman, dey avoid that. How you fit go pack comot from her house, go dey stay with girlfriend? Na dem don pursue you. Eh? I know say as your head be like this, you never chop. I never chop. Food, yeah, food dey. Food dey. Bring bag in. So food dey house, see, keep food dey. Man dey go chop. So food dey, you dey. Na yes, anything about women. You know I have anger issues. You know now. You know I love you. This man. You that told me because I was lying down on the couch that I should be going to my house. Now, madam, please. My friend is tired of poverty. Yes. My friend is tired of big cage. Look at me. Mark, where they go? Bro, but see, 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 bro, I no fit take all this kind rubbish. That's it. You understand? Woman no fit just dey tell me, ah, I go see, I no fit take this kind rubbish. No take am. Money go. Baby, you know I love you, babe. Yes. The blood of Jesus. Avoid this girl. Avoid her. Tell your balance go. Bro, you go try calm down sef now. Say na eyes dey pain me. She no keep person na, she just say make I comot. Ah, e never reach like that. I'm very stupid. I'm very foolish. Bro, no vex. I dey come. I will come back. We must learn a lesson. You dey go? Bro, Let love lead. Rich watch and cup of tea o.